Uas nyob zoo ib tsoom kwv tij sawv daws, hnub kuv tau ntsib rau nej hauv YouTube, kuv yuav hais lus ib qhov xov xwm nyob rau ntawm Suav teb 2020 no. Tam sim no lub sij hawm no tus dej Xeej Twm nyob rau ntawm teb chaws Suav Vuv Hav, lawv cov nom tswv Trần Quảng Bình, yog tus nom tswv loj nyob rau huv teb chaws Suav, lawv tau hais uas tej niam txiv pej xeem nyob rau thaj chaw no cia mus khiav nyob rau qhov chaw uas tsis muaj dej nyab kom tsis txhob ntshai. Lawv cov nom tswv thiab tub soj ntsuam lawv tau hais tias tej uas pas dej no ua rau tej chaw tsis ruaj, sawv daws yuav tsum tau txav mus nyob rau tej thaj chaw uas ruaj. Lawv tseem muab tsheb xa ib txhia uas cov nyob ze rau cov pas dej no khiav mus nyob tej qhov chaw uas tso siab. Uas cov dej no nws lawm ib hnub nws puv sab zuj zus mus lawm, ua rau tej hnub cov dej no nws ho muaj tej qhov ntsuab, ho muaj tej qhov dej nws ho daj. Tsis tas cov dej no uas lub xyoo 2020 no, tej lub pas dej ho tawm tej tus tsiaj uas zaj nws luj thiab nws ntev. Ua ntawm tus tsiaj tawm nyob rau khoom muaj 30 fub, kws muaj 30 nas this no, ua rau tus tsaj ntawd nws tau tawm ntev khoom muaj ib thwb hov rau saud ho tog huv nws tsis paub tej ntev npaum twg rau hauv dej. Ua rau cov niam txiv Suav nyob teb chaws no nws ho niaj hnub mus thaij thiab saib ua ntawm tshawb fawb ntawm cov dej no, thiab ua ib txhia ho niaj hnub mus thaij uas cov suab quaj, zaj quaj ib yam tsiaj ho los yog nyuj los yog noog quaj rau nyob pem roob. Ua ntawm tus dej ntawm no, lub pas dej no, uas hnub 19 2020 no, tus tsiaj kws tau hais no, tus le lawv cov niam txiv pej xeem uas nyob rau Suav teb lawv tau hais mas yog tus zaj sawv daws sib niaj hnub sib koom tes mus saib uas tus tsiaj no nws tawm kom muaj 3 nas this ko. Lub taub hau tawm muaj 5 thwv siab ho tog cev tsis paub loj thiab ntev npaum twg rau hauv tus dej no. Cov nom tswv thiab cov tub tshawb fawb nws tau hais tseg ib lo lus, tus dej no cas ho txawv tej hnub ntsuab tej hnub ho muaj lub duab ci daj, tej hnub muaj duab ci liab. Ntawm qhov no ua ntej yog ib lub pov roob yau yau xwb nyob rau no, tab sis tus dej no nws ib txhis los muaj tab zog, nws pheej puv zuj zus mus rau pem tej roob pem tej hav, ua rau cov nom tswv no nws thiab cov tub rog lawv ho sib kho kom thaiv kom dej tsis nyab mus rau hauv ub hauv no. Lawv txawm kho thiab thaiv li cas los yeej tsis ruaj, thaiv tas dej yeej tuaj muab nyab thiab uas zaj yuav muab rhuav tas xwb. Uas cov nom tswv lawv tab tom soj ntsuam thiab cov nyaj kho hauj lawv tuaj nghiên cứu uas ntawm cov dej no. Cov nom tswv nws tau ntiav ib cov tub tshawb fawb uas nyob rau Suav teb tuaj tshawb fawb cas tus dej no ib tawm puas tawm xyoo lug nws twb tsis muaj tej xov xwm zoo li no, tsis muaj tsiaj uas muaj yam twg tawm li no. Lawv muab coj lug ntsuag, muab cov dej no coj mus lawv coj xiab nyiaj rau lawv cov tub tshawb fawb no muab coj tshawb fawb saib. Ces cov dej ntawm lub pas no kws muaj tus zaj tawm no, dej zoo xws dej, cas muab ntses tso hauv qhuam muaj 5 nas this xwb ntses ho tuag tag. Cas tej tsiaj loj no nws ho nyob tau no thiab, ua rau nom tswv lawv kuj xav tsis tawm ntawm qhov xov xwm no. Lawv noog txog ntawm ib cov kev txwj neeg laug nyob rau ntawm Suav teb chaws no, lawv tau hais tias ua ntej ntxuav u ces ntawm no kuj muaj dej tab sis muaj tsis ntau, ua tej pov roob xwb. Tab sis raws ib yam tham los txog muaj cov zaj los yog muaj cov tsiaj yam twg loj thiab lawv tau ua tsov rog, lawv thiaj tau nqis los nyob hauv nuav xwb, es ua rau tej lub sij hawm ces ua dej nws ho muaj txawv li ntawd. Ho ntawm qhov kws tawm nuav ces nom tswv lawv yeej xav tsis tawm. Tsis tas cov zaj kws tawm hav dej xwb, tseem muaj cov quaj rau pem tej roob, thiab muaj suab noog, suab nyuj yam twg quaj rau pem tej roob, ua rau cov tib neeg uas nyob rau Suav teb lawv niaj hnub mus thaij thiab mus noog saib yog muaj dab tsi. Tab sis ntawm cov no yog yeej tsis paub qhov tseeb yog qhov twg, thiab nom tswv lawv tau kws tub tshawb fawb nyob rau Suav teb lawv tau hais ib lu lug hais tseg, yeej tsis muaj dab tsi. Tab cas tsis ntev los thaum lub 2020 no xwb, uas lawv cov niam txiv Suav ntawm no lawv ho tau mus koom ua neeb rau pem roob ntawm ib lub pob zeb kws pob tsuas, muaj ib zaj xuav ntawv rau hais lus rau hais tias teb chaws Suav nws yuav pog ntsoog mus qhia rau cov nom tswv Suav tub rog nyob rau teb chaws Suav kws Vuv Hav ntawm no. Lawv cov nom tswv no lawv kuj tsis txaus siab, tab cov xuav ntawv no nws tsis yog muaj neeg sau, ho ib txhis zoo nkaus muab dab tsi coj txaug ua, nws tau kum tub thiab qhuam muaj 5 feeb lug rau 3 feeb ko. Nom tswv Suav tsis txaus siab, lawv tau caij dav hlau mus tua thiab mus rhuav cov xuav ntawv ntawd, tab kuj lawv tau mus rhuav yeej tsis laib. Rhuav tsis laib ua rau cov dav hlau no nws yeej mus npluav cov pob zeb poob tawg tuag tag. Ua tag rau lub xyoo no ua rau Suav tej tsev tej liaj teb chaw nyob ua rau dej nyab puag ntsoog. Tam sim no lawv cov nom tswv uas cov tub tshawb fawb uas nyob rau ntawm Suav no, lawv tab tom npaj lub tswv yim thiab lawv xav lub tswv yim uas muaj 100 tawm xyoo no lug txwm kho tau lub teb lub chaw ua kev noj kev haus vam meej zuj zus, tab tseem puag ntsoog nuav mus, tseem ua rau ntshai yuav 100 tawm xyoo saib puas rov txwm kho zoo yam li qub. Raws li tam sim no Suav cov teb chaws no yeej muaj kev pub ntxhov. Tsis tas li ntawd vim yog li no, kws lub xyoo 2019 txog 2020 no, Suav ho muab cov kab mob COVID-19 tsuas tsis nrog uas lub teb chaws kom sib kho cov kab mob no, ua rau kis mus hov ub hov no, ua rau thoob lub ntiaj teb cov neeg tuag tsis paub npaum twg thiab ua rau cov niam txiv kev ua noj haus, kev kawm yam twg nws tau poob qes zuj zus thiab. Ua rau tej niam txiv ntawd lawv yeej, ho tej chaw noj chaw haus lawv kuj tsis ua, muab tso pov tseg tsis ua, ua rau tej txhia kuam pub tsis pub moog deb tsis pub moog hov ub hov no, ua rau teb chaws txoj kev phom sij, ua rau cov niam txiv lawv kev khwv noj khwv haus poob qes lawm ntau. Ntshe lub ntuj thiaj nws thiaj rau txim lug rau ntawm cov Suav nuav los cas. Yog ib leej tib neeg nyob tsis ncaj ncees, txawm yuav muaj thiab nws tseem muaj peev xwm ho tseem txawj ntse ho ua tau, muaj peev xwm ua tau tsheb ua tau yam twg uas ib puas tsav yam, los yog lub ntuj yeej tsis pom zoo, ces lub ntuj yeej ua kom nws pom txoj kev txom nyem ib yam li nkaus nws ua rau lwm lub teb chaws. Ua rau cov nom tswv ntawm no nws tab tom xav ib txoj hauv kev uas xa ib cov tib neeg nyob rau ntawm Suav teb no mus nyob rau lwm lub teb chaws uas teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Los Tsuas los rau teb chaws Thaib. Tab sis cov nom tswv uas ntawm hov lawv yeej tsis txaus siab txais tos, lawv yeej kaw qhov rooj kom tsis pub cov tib neeg. Lawv tau hais lus lug tseg, tseem hais tias rau muaj cov kab mob no sij hawm lawv yeej tsis txais tos. Ho ntawm ib tug tsiaj ntawm no tus nab es pem tas hais tawm los no, lawv cov tub ceev xwm tub rog lawv tseem caij lub taug muaj li 20 tawm tus cov tub rog nqa phom coj mus xa tua tus nab ntawm no. Tua tas, tus nab ntawm no yeej tsis ua cas, nws tau nplawm tshuab ua rau cov lub taug, lub nkoj loj ntawm cov tub ceev xwm Suav no nws tau ploj, yeej tsis pom ib qho li cas li, tau tua tag. Ntawm qhov video no kuv yuav muab tso lug rau sawv daws saib thiab pab saib lawm txhawb nqa, yog muaj tshiab no los kuv ho rau tso ntawm sawv daws saib. Es thov ib yam muaj ua tsaug ntau rau sawv daws pab nrog kuv saib. Sawv daws pab saib soj ntsuam saib mus saib ntawm Suav teb chaws no ho tsuas yuav txij li no mus yuav yib li los nws tseem yuav ua phom sij ntxiv. Ntawm no kuv yuav tso lug rau sawv daws saib, mus saib zoo li cas. Sib ntsib dua nawb.